Ed ora siamo arrivati al momento divertente. Come no, e no. Che è successo? Non mi presentate e se volete andate. Andiamo. Già tengo pronta la Andiamo, lista insomma, io. per presentare st'artista. Sono 1,60 m, contann, tacc e punt. A quadri c'ho la giacchetta e in capo sta paglietta. Ora non dico altro perché sono un po' scaltro. Maestro, la bacchetta, facciamo sta macchietta. Io ti ho dato il mio ritratto ed il tuo l'hai dato a me. Ma io volesse un'altra cosa che appartiene proprio a te. Io volesse, Catarinella, una ciocca dei tuoi capelli, quei riccioli tanto belli, me li voglio conservare. E ghiamma, tirati un capello, tirate nata, tirate più lunga e mettila asfaltata. Io farò la stessa cosa, chi sto scambia sa da fare. Io te rompo riccia a te, tu mi dai la ciocca a me. E se un giorno ci divide la lontananza, tu tieni sempre riccia sotto la foto, te l'accarizza, quello si arriccia. E mentre riccio riccia pensa a me. I capelli sono il pegno più tenace dell'amore, perché uno è tenemento e si sente un batticuore. Pare come le dicesse la persona vicina a essa, pare quasi le dicesse sono qui tutta per te. Iamma, tira di un capello, tira di una tira di più lunga e mi è traspartata. Io farò la stessa cosa, chi sto scambia sa da fare. Io te rompo riccia a te, tu mi dai la ciocca a me. E se un giorno ci divide la lontananza, tu tieni sempre riccia sotto la foto, te l'accarizza, quello si arriccia. E mentre riccio riccia pensa a me. E ghiamma, tirati un capello, tirati una nata, tirati più lunga e mi è traspartata. Io farò la stessa cosa, chi sto scambio sa da fare. Io te rompo riccia a te, tu mi dai la ciocca a me. E se un giorno ci divide la lontananza, tu tieni sempre riccia sotto la foto, te l'accarizza, quello si arriccia. E mentre riccio riccia pensa a me. Bravo Mimmo.